Yn amlwg, oedd yr album cyntaf na'n bach yn ganeuon Gwerin traddodiadol i gyd. O'n i'n really isio sgwennu, o'n i'n erioed wedi dweud, un diwrnod dwi isio sgwennu ganeuon yn hun. Ond mynd allan i Awstralia i weithio efo'r Black Armband blwyddyn dwytha, nath ysgogi fi i ganu, o'n i'n teimlo bod gynnu fi rhywbeth i ganu am, o'n i eisiau deud y storis. Mewn ffordd, mae'r caneuon ar yr album newydd, ar Tincian, yn storis, fatha'r hen ganeuon traddodiadol, ac felly mae o'r un math o beth, ac yn amlwg, dwi wedi cael yn effeithio gan yr hen ganeuon Gwerin yma, felly mae yna hen gysgodion o heina yn ysgwennu dwi'n cymryd, ond dwi'n credu na mynd allan i Awstralia oedd gen i'n dewis, oedd o fatha rhywbeth corfforol, oedd o'n i'n chwydu'r caneuon ma, ni jyst angen sgwennu mewn ffordd, ac felly dyna lle ddoth yr inspiration i ganu'r caneuon yma. Nath agor yn llygad i lot o bethau i natur, i gymdeithas, i dy iaith di. Nes i ddod adra a just gweld Cymru, gweld yn ardal i fel lle hollol gwbl wahanol. Nes i ddechrau sylwi ar y blodau bach, ar y chwyn, ar y coed, ar yr anifeiliaid, pwy oedd yn siarad yr iaith, be oedd yn digwydd. Nath o just agor yn llygad i lot o bethau.